Bonjour à vous chers auditeurs et bienvenue dans cet nouvel épisode d'Histoire de Poney. Aujourd'hui je vais vous lire la fanfiction qui a été créée par Pumpkin, intitulée « Pour moi, elle était juste Luna ». Je suis Twinkle Knight et sur ce, je vous souhaite une bonne écoute. Pour moi, elle était juste Luna, ma douce loup parfois, mais jamais princesse. À quoi bon se plier aux idiotes règles protocolaires que nous étions seuls? Les yeux de la cour ne portent pas jusqu'au jardin royal lors de ces crépuscules tranquilles où nous nous retrouvons à admirer la naissance des étoiles dans un silence apaisant. Bien sûr, devant les autres, je m'adressais à elle avec toutes les révérences nécessaires à nos rangs respectifs. Je l'appelais Princesse Luna et ne me moquais jamais de toutes les politesses ridicules auxquelles elle devait s'adonner maladroitement. Mais au fond de mon cœur, elle était toujours Luna, sans couronne ni trône. Juste Luna comme je l'ai toujours connue. Quand je pense à elle, je ne m'imagine pas la sombre princesse d'Equestria, qui vous lance des regards hautains du haut de son trône, mais cette petite licorne dont les yeux mélancoliques reflétaient les étoiles ces soirs de nuit d'été, où nous échappions dans les jardins, cachés derrière les buissons de chèvrefeuilles. Je la connaissais par cœur, du bout de sa corne bleue à la pointe de ses sabots que son père tenait à avoir soignés. C'était Luna, ma Luna, mon amie d'enfance qui préférait les murs aux framboises à cause de leur couleur. Nous nous comprenions sans parole. Nous passions de longs après-midi allongés flanc contre flanc à méditer, loin du tumulte des énergumènes que les adultes osaient appeler nos camarades de classe. Luna aimait le calme et le savoir. Décalée dans un monde en constant changement, elle trouvait sa place dans la contemplation des étoiles. Oh Luna, combien de fois t'ai-je vu quitter précipitamment ton foyer pour te cacher dans mon jardin, cherchant à dissimuler ces larmes de fureur que l'on voyait déjà sur ton museau français. Elle était déjà si fière quand elle était petite, si déterminée. Ses colères étaient une tempête qui s'abattait d'un coup, dévastatrice, mais j'étais bien le seul à les voir. Oh bien sûr, tout le monde savait qu'elle avait son petit caractère, comme disait si bien sa mère en un gloussement, mais aux autres, elle masquait la violence de son âme. Aux autres, mais pas à moi. Être son confident n'était pas rôle simple, mais la récompense de son sourire me suffisait amplement. Si j'étais celui qui recevait ses colères, j'étais également celui qui allait connaître tous ses rêves, tous ses peurs. Même Célestia n'en savait pas autant sur sa sœur. Luna avait tellement peur de me perdre qu'elle nous réunissait rarement dans l'espoir égoïste de me garder que pour elle. Déjà, dans sa jeunesse, Célestia, avec ses crins roses, son pelage blanc et son sourire réconfortant, était une licorne très aimée. Mais toujours au soleil aveuglant, je préférais une lune solitaire. Je ne me souviens pas de ma première rencontre avec la lune de ma vie. Avons-nous vraiment été présentés l'un à l'autre? Ma présence à ses côtés était tellement évidente avant qu'elle ne monte sur le trône. Je sentais dans nos moments ensemble la tristesse qu'elle ressentait de s'éloigner de plus en plus de moi. Ses devoirs la contraignaient à travailler pendant des heures. Le temps qu'elle pouvait m'accorder était précieux mais si court. Je ne servais pas grand-chose à la cour. Je n'étais ni fort, ni futé, ni habile de mes sabots. Je n'étais le plus ingénieux des poneys terrestres, ni le plus érudit. Mon savoir se résumait aux cartes célestes et aux légendes des constellations. Luna réussit à me faire nommer cosmologue officiel d'Equestria. Je ne méritais pas vraiment ce titre, mais cela lui faisait tellement plaisir. Je travaillais avec une petite équipe de savants à contempler le ciel. Des poneys plus courageux que moi acceptaient volontiers de partir à l'aventure pour vérifier tel ou tel fait, ou me ramener des livres de contrées lointains. Je ne quittais jamais Poneyville une fois que j'ai emménagé. Rester auprès de Luna était la seule chose qui m'importait. Je n'ai eu ni jument ni poulain. Je n'étais pas amoureux de Luna, même si toute la tendresse dont j'étais capable lui était dédiée. Je n'ai jamais eu de succès auprès de la jante féminine. Mon pelage était un bleu gris fade, mon corps un peu trop frêle et mes cernes m'inquiétaient. Mais ce n'était pas la vie de Luna. Elle trouva en ma physionomie un réconfort que je n'ai jamais réellement compris. Ce que j'aime le plus chez toi, c'est quand je pose ma tête contre ton poitrail, tu sembles fragile mais ton cœur bat si fort. M'envoie-t-elle un matin froid d'automne alors que nous rentrions discrètement d'une de nos escapades nocturnes. L'entourage que Luna a eu pendant des années disparut peu à peu. À chaque mort, chaque départ, chaque dispute, elle se refermait encore plus sur elle-même, alors qu'elle s'était tant ouverte après son couronnement. La lune évoque la mort, la puissance malfaisante. Ces sujets craignent Luna, et elle souffre de cette peur, de l'image tyrannique qu'elle peut donner. Luna n'a jamais eu la capacité de Célestia à faire de bonnes figures. Alors que la vieillesse frappe à mon corps,
Une jalousie plus terrible qu'aucune maladie semblait emporter Luna. Une rancœur envers la lumière de sa sœur qui grandit de jour en jour. Une haine qui pourrait lui être fatale. Oh Luna, je t'en prie, ne laisse pas tes ténèbres prendre le pas sur tes si belles nuits. Tu es capable de tant d'amour, de tant de beauté. Retiens ta colère et tes peurs avant qu'elles ne te consument. Luna, je suis désolé de partir bien avant toi. En simple mortel, je t'abandonne, moi le seul vrai ami que tu n'aies jamais eu. Pardonne ma mort, oh non, aie-moi, de te quitter. Mais ne déteste personne d'autre. S'il y a quelque dédit à Equestria, un quelconque mage, n'importe qui pouvant entendre ma prière, qu'il sache que si je n'ai plus de vie à sacrifier, je lui donne mon corps vieillissant, mon âme âgée, les souvenirs que je chéris tant, tout ce qui pourrait lui convenir pour que Luna ne soit jamais seule. Qu'elle ait toujours un ami auprès d'elle. Célestia, princesse du jour, entends-moi dans mon agonie muette et aide ta sœur. Vois ce que tu refuses de voir depuis des années. Accepte ces ténèbres pour le mieux la soutenir dans son combat. Ne la laisse pas se consumer par cette jalousie, qui pointe déjà dans sa jeunesse et qui la brûle comme le plus terrible des bûchers. Luna, ma douce loup, comme je t'appelais autrefois. Je suis en train de partir. Dans les baumes de la mort, je vois ton visage fermé. Tu tentes de retenir tes larmes, de rester fier, mais tu ne peux empêcher ces traits salés de couler sur tes joues. Luna, fais une belle nuit ce soir. Une lune ronde comme la vie, un ciel empli d'étoiles, une nuit comme celle que nous regardions ces soirs d'été, cachés dans les chevrefeuilles, seul au monde. Seul toi et moi, ma douce Luna. Ce soir-là, une nuit de ténèbres s'abattit sur Equestria. Pour moi, elle était juste Luna, par Pumpkin. Merci à vous d'être resté jusqu'à la fin, et j'ai mis dans la description le lien de la fanfiction en question, et n'hésitez pas à visiter le site MLP Fiction pour découvrir d'autres nouvelles fanfictions et me le suggérer si ça vous dit. Je suis désolé pour la qualité de l'enregistrement, j'ai pas encore investi dans un bon matériel, mais je risque d'arriver, si ça me plaît bien sûr. Bon, sur ce, je vous dis à la prochaine pour de nouvelles fanfictions. Et bonne journée à vous. Ciao.